West Karbi Anglong Areng constituency arlo jal jiwan mission prapjin pen ke palepon akinang sot. Dipu rong so pisanti para along munit pen yaba tablet arakia hormu ke nepon. KSA klem bang sarlong ki rong parvo signifying koi ratrok arni arong chewoi tanglo. Sang pikaring rong parpia pan puthot hem nang ke pachele thek apot achor joy singhan se pen rong asor den arong youth club la pen rong asara tuma pan ke choro ke pajir. Lahori jana long Karbi Anglong raikom saikhia tum humni atrak along pen arakia hormu ke nepdun long. Lang tengpi alang tengkang ten plin ajoni rong arada tum hidi lang ka bekreng tai. Hampang asong atum pen koila mati reserve ang den loti ariri ingnam api mati ingnar hai hui pen kachepa jok ponji aphan ingnam ke pan. Kardom Pini Adap Abirta than bang Pini limerina hansepi non arjoikha Birta ton pen. Nijang Karbi Anglong Areng constituency ka parlo mokindur ahawar jal jiwan mission mate district water and sanitation mission ke palepon akinang sotlo. Thekdamlong hulabangso ahawar arat kijun alang kisung. Langchor alang si jun pon bomlo sitalata hempen kilometer hini anbak inglong andam si kijun alang choroy dam nangji. Along pen along arsenic mate okpran aphan akimi chemical mokha ke do abang ke chithan thujok plotlo. Ahut pen ahut arjudun long typhoid dysentery pen kithi ke jang. Kachini ne pen ajok Kichok kijun kichok chesi keso inang lo pusi matha pon bomlo. Voi phit sitami pini matha parsik damlo pulotangte labangso kisung ta isilo. La siputhot Karbi Anglong Autonomous Council along ke doke thekiding atum matha parsik ponsi prapjin pen mesen alang ke pajun longji aphan bor-e ponsi akeme. News Desk Report 365 News India. Assam angkang non malom raikom sakhia tumpen arakia hormu kiri mate abeha ke klem atum aphan kiri kakuruk pedopon bom asonsi Karbi Anglong raikom sakhia tumta joy pen Birta ke longpon ateng kiri kakuruk pedopon bom ahut arakia hormu kiri mate beha ke klem atum aphan Karbi Anglong raikom sakhia tumpen vosigni phaing koi ratroksi arni kang sampor phahini ra chitim apor malom dipu santi para along bangke thomatum aphan nep ingnang ponlong bangke thomari deng pen ke longpon yaba tablet mu pharo phoro inkoi ra phot lapen mobile plang ni longpon Kachingnang cek bangke thomatum amen laki Zakir Hussein arta ningkan inkora troksi dipu rong nihang amikar Manaf Ali arta ningkan inkora hini dipu horilal basti amikar lapen Akibur Rehman arta ningkan trainer kep dipu rong nihang amikar pusi raikom sakhia tumpen pangdak pon Puthot Birta pachini pon atengki dipu rong sopi arlo non malom araki ahormu kirim lapen abeha ke klem atum ke ong pik ajok Santipara VDP klem bang phu atum cherok tok sidolo lapen lapuson ang bongsi Vosik ni phaing ko troksi ani labang ke thomatuma phan pang thek ponsi raikom sai khiari deng hodai pon lopusi VDP klembang phuatum pen phan pachini Dipu pen onward milik 365 News India para VDP president vice president আজি আমি এখন খবর পাইছো আমার সেক্রেটারি আর প্রেসিডেন্ট আমার খবর দিছে কিবা ডক্টর কিবা বেটা ছবি আছে তেতিয়াহ'লে আমি গৈছোঁ গৈ পেলাই চাইছোঁ আৰু এখন পাইছোঁ ল'ৰা তাৰফালে কেইজন ল'ৰা পাইছে একজনে পাইছিলোঁ প্ৰথমত তাৰপিছত তাক অলপ চেক আপ কৰিলোঁ চেক কৰাৰ পিছতে টেবলেট পাইছোঁ টেবলেট পোৱাৰ পিছতে তাক আমি ধৰিলোঁ তাৰ ধৰাৰ পিছত তাৰ লগত আৰু দুজন ওলালে তাৰপিছত আমি টিঅপিতে ছাৰক ফোন কৰিছোঁ ফোন কৰি পেলাই জনাই দিছোঁ জনাই পেলাই ছাৰে আহিছে ছাৰে ফাইনেল কৰি দিছোঁ KSA Bogajan Regional Committee AGS Arlongki Rongphar COVID-19 ke sokiun eke dokok pena joini si chilang pon bomahut si arong chewoi nang koklo alang likarli tang sarlongki Rongphar aphan ke so hir ke tan pik pena jok Dipu Medical College and Hospital pen Dimapur Referral Hospital along si kilang ponji aphan pale damlo bonsitami coronavirus avur ke so pena jok apran pa jok ponun edelo ahema soratum pen than pachini pon ke alang likarli tang sarlongki Rongphar ke damtang hithi iruiso se aprang alang liphan malaria typhoid ke so pang thek pon edapik Kimimi reka jok DMCA chalong keso chilang ponji aphan chepon lok sita aphi alang liphan COVID-19 test along positive ke long lok pena jok silang pon bomlo sita me alang li okpran ke meji aphan masapso taka chilar ka videt ajoini vosik ni phai inkora plia jo Dimapur Referral Hospital along chepon lo sita mi vosik ni phai inkora trok aner lo por phai hini apor malom chomrong me anat pangno nang koklo
Karlitang sarlongki rongphar alang like kedamtang surihini ranyar kep aningkan pen KSA inglong pho Bokajan Regional Committee along kache paduk abang phupu amen kache thangklong abang phulo KSA asai klem bomwang bompen pining an ke surihini ra inquiry si an ke Bokajan Regional Committee along AGS arpu sai klem dunlo labangso jok alang li Karlitang sarlongki rongphar apor pe pin pen arong kache wai alam karjulong pen Bokajan Regional Committee ahin pen ningduk chepaklang pon si song alam masitami pasun ponlo Borpothar pen Jotno Singbe 365 News India Nilip MAC constituency kaparlo wophong adong mate borsa literon arong amekar Joy Singh Hanse achor kareng rong pharpi dipu kedam jipu pen hemnang ka chelele det pen ajok patumi wosik ni phaing ko ratroksi arani hemnang ka chele thu Birta pachini pona tengke Joy Singh Hanse achor kareng rong pharpi den arong ronghang hemle dam rok lapen puthot den arong bithi langso lakhai si youth club ariso atum ka cherok pontok ajok patumi wosik ni phaing ko ratroksi arani Putho Joy Singh Hanse achor kareng rong pharpi aphan kapaching thum ji aphan Birta palesi Putho ching thum charni ponsi hemnang chile thulo pusi than pachini lapen Joy Singh Hanse ahema sor pen wophong adong arat labangso youth club amaiphu longkiri Hanse chunbang jenglong ronghang dongklai teron lapen arisang ho atum aphan ka choro pajirpon Birta pangdak pon nilipen Moses Teron 365 News India Nasi alam tempatan hero sadong pilo. Lapen ako hapu dan klub long alam itu kes itu alam itu bahani banget hom. Alam kali alam itu parti itu lapen. Alam itu nang kiri nang cepaduk pidun. Ini pan ini cor. Kacing hama cor aphan. Na palong pidun. Alam itu phanta nili suri kiro kardom pilo. Nili nai tum hana kiro pidon ji lang hello bithi lang so youth club atum hadak nang kiri nang kipiduk pidon pot ala tum hana kiro pipar piglo la pena first time hadak arong asar tum han time kiro pilo misen pen ni tum han hala so supi han time hadak pen ni tum han aku puthot hem nang pachilong long timi apot nang la so nang pachili long pot ala tum hana kiro pilo la Lakhain ko rapon nilip MAC constituency angkang arlong pira sartok pi arong arat aningkan wangke lang tenga lang pensi hidi sok chutiki idun long bom lo bonsitami pining aningkan abangke lapuson kalidet lo kedamtang aningkan lang ke the ahut lang tengkang tendak ajoyne pining aningkan ke hidi ajo lang pon imo vedet lo labangso lang tenga long financial year surihini rakrener kep lapen surihini rakreser kep apharman minor irrigation scheme nilip block asai hempen lak isipanong pisi Langalur MGNREGA mate job card pen hidi an langke ponji aphan langalur selam pon lo lapen rong arat atum sitame ale chu endun longlo sita ko pai ke lang no ajok ke damtang aningkan langke the ahut lang tenga bang ingten wang amat non ke hidi ajo lang ka we kreng tai ason si mandet lo lasi puthot kiduk det sai chuti ki bom arat atum local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council ke chari ke thekiding atum aphan puthot labang so alang teng ke teng ponji aphan chuningri nang pedodun Nilipen Moses Teron 365 News India Hampangasong CYA SYC lapen KSA nilip aro klembang photum chepatir piponsi wosik ni phaing ko ratroksi arani arnisia pharman rada sai ki klempon patumi labang so rada sai ki klempon along alang litum koilamati reserve ingnam towar mate loti areri ingnam ke panpon asai dengpon non wecheng apora hut ingnam ariri babun rikang kijir hu phap ajok along pen along ke ingnam apia phan ka phere pon meme asai nang man det lo lapen nang man meme pu matha pon si patumi aningkan wang ason thak towar ke pangthai rada sai deng pon lo pusi hamphang asong atum pen nang thanang pachini don pinpur pon me ihud isila bangso ingnam ke dam ke wang atum ingnam ingnar te ke so bongkruiso sitami chitong pon longlong lo lapen men ke katong thek theta Phoset sadlo pu bang ka chethan ta arjudun long lo lasi patumi la pusona sai ke klem pon thek apot kedam ke wang arada tum choro sitami pajir tekang lo Nilipen Moses Teron 365 News India Nelitum labangso towar kacheleng siksakpik athema ingnar lapen bongkrui pen itum kapherenang do ingnar kachetong pen scooty kewek lapen bike kewek atum making phu amek arwak wak lapuson dopik lapen ajoksi nelitum labangso Amoy sa pen kacepa jog Japan se ni tum toar pen tharlon ICC hini ni tum pan pon lo Chingrum Youth Association pen nasi pini same tum pon kilometer hini ni anke pan pon lo tum pini CYA pen nasi lan hello
Puthot Karbi Anglong Raikom Saikhia bitung hini atum lahori jana long ganja lapen heroin nepon long. Joy pen Birta kelong pon ating bitung isi SI Manuj Jal Gogoi lapen arisang hotum naka checking kibi pon kirika kuruk pon ahut ihum atrak AS01 KC 9163 along pen lin inkoira gram haru trok sira trok kep ganja nepdun long ada porphai trok malom. Labangso ganja Manipur pen sikewan lapen hojai an ke ponji aphan kebor-e pusi Raikom Saikhia atum pen than pachini. Labangso long kacherap dun banghinia bang phu aphan nep ingnang pon lo lapen banghini ta Manipura sorpusi than pachini. Kachingnang chega bang phu banghinia men lake Rajeswar Singh ataningkan thongke braisi lapen motor ahem phu tonanbam tasken pusi pangthek pon. Aduntu bitung isi khatkhati Gandhi garage athengno SDPO John Das khatkhati OC Moblik Brahma lapen arisang ho atum Adap porphai phora minute pho apor malom MN01 9685 dangkep atrak along pen gram thongkep rap pho heroin nepdun long labangso ke nepdun long along ta Manipur asor Nauba Singh ataningkan thongkep ratrok lapen Mangijau Singh ataningkan ingkoira sirkep atum aphan nep ingnang pon long. Hanjang langso pen Bisnu Lekthe 365 News India. Pini abirta ke lapan sekang ton iglo arni keme kardom.